Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman. Halo Leho, jumbo taka homa. Ngoyika song didi. Tim cheng Trung Cọ Pe Hố Lũng Thong Yu Go Yu Bun Hạ Thiên Và Tê Cháu Thiên Có Bố tay chỉ con hay lề mong kèn là dấu cố phế hay tôi sam hay peng thong Mbak, aku sore ini mau ngasih tahu bagaimana cara membuat obat batuk tradisional Cina ya, terutama yang di Hong Kong. Biasanya pergantian musim, dari musim panas atau musim semi atau musim gugur, biasanya tenggorokan kan agak kering gitu ya, gatal-gatal gitu, atau enggak ada dahaknya tapi enggak bisa keluar gitu. Bahannya ada 3 macam ya. Yang pertama itu adalah lemon, yang kedua itu adalah kulit jeruk atau biasanya disebut kobe ya kalau di Hong Kong. Nah, ini kobe kayak begini. Terus yang ketiga itu adalah gula batu atau pengtong. Terus simple ya buatnya. Yang pertama lemon. Lemon ini dibersihkan dulu. Caranya menggunakan garam, digosok dengan garam lemonnya, terus disiram pakai air ya. Sehabis disiram pakai air, kita rendam dengan air garam selama 20 menit. Sehabis direndam selama 20 menit, terus kita potong tipis-tipis ya. Seperti yang di bagian 1 sudah saya kasih tahu tadi, maaf ya baterainya habis. Begini. Terus bagian tengah dari lemon nggak mau ya, itu namanya hati lemon, itu nggak dipakai. Terus bijinya juga nggak mau. Terus habis itu dipotong tipis-tipis seperti ini. Terus untuk bahan yang kedua itu kulit jeruk. Kulit jeruknya direndam juga sekitar 15-20 menit. Terus habis itu dikerok ya. Dikeroknya pakai sendok kecil 2 kali. Kayak begini nanti hasilnya kerokannya. Nah, nampak nggak? Bersih, putih, nggak ada itunya ya, dagingnya yang putih-putih. 2 kali dikerok. Terus habis itu dikeringkan ya, pakai itu tisu dapur. Tisu dapurnya kayak gini nih. Sebentar ya. Nah, kayak gini. Keringkan semua. Jangan sampai basah. Pakai tisu dapur. Terus setelah itu dipotong tipis-tipis ya. Nih. Potong tipis-tipis. Sebentar ya. Nampak nggak? Nampak oh? Nah, dipotong tipis-tipis. Yang tengah itu nggak mau ya, yang tengah dibuang karena keras. Nah, kayak gini. Dipotong tipis-tipis, kecil-kecil. Nah, jadinya kayak gini. Nampak nggak teman-teman? Nampak oh? Jelas ya? Tipis-tipis gini. Ini kering, nggak ada airnya ya karena sudah dilap. Terus setelah itu lemonnya yang setelah dicuci bersih dan direndam dengan air garam, motongnya ini. Nggak perlu repot-repot membuang bijinya. Ketika kita mengiris lemonnya itu, bijinya dia sudah keluar dengan sendirinya ya, otomatis misah gitu.
terus kitanya tinggal ngambilin, dibuang gitu aja. Nah, ini hati lemonnya nggak mau kayak gini. Ini terus ini yang bagian keras ini juga nggak mau ya, takutnya kalau pahit waktu dimasak. Nah, bersih kan, nggak ada itunya, bijinya bersih nggak, bijinya nggak ada. Kita iris tipis, caranya iris gini ya, ini kan begini. Sambil ngiris gini biasanya bijinya sudah misah gitu, mbak, tinggal kita ambil buang-buang gitu aja, nggak perlu nyari-nyari biji dibuang. Nah, bersih kan kayak gini hasilnya. Bentar ya, aku sudah 3 kali nyoba ini ya, sudah 3 kali. Biasanya 1 kali itu sekitar 1 bulan, habisnya 1 bulan kalau tiap hari diminum. Baunya wangi sekali, bau lemon. Nah kan, loh, bijinya dia sudah ini sendiri, misah sendiri, tinggal ngambil buang-buang aja. Terus kalau semuanya sudah siap, kita tinggal menata ya, namanya di steam pakai khusus, potnya pakai khusus yang ini ya, yang kayak gini. Biasanya kalau di Hong Kong ini khusus untuk podong atau bikin dong soy atau manisan. Di sini boleh merek apa aja. Kalau kurang paham bagaimana cara penggunaannya kan boleh tanya majikan ya teman-teman. Ini. Terus saya itu dulu tata, bagaimana cara menatanya. Ini lemonnya segini ya, ini sekitar 1 kilo lemon, jadinya segini. Natanya kita bertingkat-tingkat ya, nggak semuanya dituang. Lemonnya dulu, terus ini pengdong, gula batu. Juga nggak semua dituang ya, bertingkat-tingkat dulu. Habis lemon, terus gula batu, habis itu lemon lagi. Nah, terus lemon lagi. Jangan takut kalau kelihatannya sepertinya penuh, ya nanti menyungsut ya, pengdongnya nih nanti jadi air. Nah, ini yang kedua, bungkus kedua. Dihapuskan dulu yang bungkus pertama.
misalnya kepenuhan jangan khawatir, dia bisa nyungsut, kita tunggu, dia nanti akan nyungsut sendiri ya. 2 pack biasanya nyungsut sendiri hampir 3/4 ini ya, 3/4. Setelah lemong, gula batu, terus lemong lagi, gula batu, sekarang tinggal kopenya paling atas ya, diratain sampai pinggir, tengah, diratain semua. Kulit jeruknya, wah wangi teman-teman baunya. Setelah ini kita tutup, terus besok pagi jam 7 kita mulai steam pakai yang panci yang khusus ya. Panci khususnya seperti ini, biasanya buat podong atau buat manisan pakai ini. Jadi kita tinggal nambahin air aja. Setelah itu dibiarin, sering kita ceknya airnya habis atau enggak. Kalau habis kita tambah lagi. Terus ini di steam selama 15 jam ya teman-teman. Jadi selama 15 jam. Terus saya kasih tahu gimana caranya. Ini kayak gini ada tulisan Cinanya. Aku tanya majikanku gimana cara gunainnya, karena aku nggak bisa baca tulisan Cina. Jadi tanya majikanku gimana cara buatnya, cara